Juju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebon lok, icche ganno mui review gurim olode Tui Jani Hoj Pang. Thik age? Ei ganno mui tomare hobor didonge, update didonge je ikko gan ejer gurinei jekkene hi shooting or sekkene mui tomare hobor didong. Plus aro pola video banei didong je mane teaser an mane review gocchong, te full music video bo homole ebo se hoborano tomare didong mui. Te jikkuri hobor didong 1 tarigot release obo, ei sikkuri release oye. Hintu ganno response an mane sedok dol no ejer. Ganno do sangadik guri dol oye, hintu hoyekkani mui comments puri siyonge mane ama Chakma une edokki mane sikkuri faltu faltu comment goron. Why? Why this collaborative? Mo channel lo do moreyo mane ulta pulta comment goron hoyekjone, thik age? Thik age, comment no bujjon goron dede. Hintu ei ganot odo bara gurinei mane altu faltu comment gotton, seni gom no lage do. Tumi hobor po mui tomare hodonge se olode mane Delhi shooting oide farm house ani. Chakma gan, jidukko Chakma gan agon ikkunu, Chakma India tun ho, Bangladesh tun ho, goda songsarot jidukko Chakma gan agon. Ikkurine background piyone tumi mane ekdom puro dol style, mane goro style ani sudu hikke dole gurine shooting gocchon. Ekdom hi-fi, bekkani scene ani hi-fi age gurine. Thik age? Te ei sikkurine mane tubu mane edok hosto gurine tara shooting gocchon, tenga poije hodok horoj jon mane, rede dinot shoot oye, redot shoot oye, sedok horoj, horoj gurine Delhit. Tripurat, Mizoramot shooting ole ekkena sosta jan, hintu Delhi sanye sohor, Delhi olode India capital, seyet mane shooting gorana hodok tenga horoj jon. Tar poredi sikkurine ek guri are jani tumi sikke altu faltu comment gorode oi. Sale to gom no lage na. Ami do, mui do, ami hissu ek tenga no di gurinei mane, ami bana ekkan gom comment ligi no pari bile dol oye mane. Tumi criticize gorleyo ekkena constructive way criticize goro na. Ekka guje soji gurinei tumi criticize goro na. Ekdom direct ulta sida comment ligi na. Ikke comment harap harap comment likkon mane mui hobaro mane hikke pangor mane ei video bot, thik age? Te anyway, aro balok jon gomo agon, na bile bekkune harap comment gotton sen noi. Balok jone gomo piyon dole guri mane appreciate gotton. Te tarare mui thank you hoi dim. Te dol oye. Te karon ikkuri amane demoralize o jebakke do na, na, mane sikkurine producer une, thik age? Te anyway, ganno do mane puron gan MP3 bo bahut agedi mane bahut bojor agedi release oye, hintu video bo ikkunu mane bana oye ai, thik age? Sikke gurine, so, mane tumare aja gorong tumi ekka gano jani no sede siyogoi, ei video description ot mui se gano link ani dim, tumi siyogoi, aro se channel subscribe gocchogoi, karon aro dol dol music video ebak siyot, thik age? Te mui jibe do gano bhari dol piyong mui, hintu romantic gan ekka slow diye, nach gan hissu nei diye, thik age? Hintu tara je background an mui sange gano do melodious, melodious, aro background jo scene ani age, siyani mui bhari dol piyong mane, he, ekka cameraman ekka editing ekkena komjor age parapang, ekka komjor age, otherwise bekkani thik thak age, hono osubida noi. Te jai hok, bebon lok, ecche video bo mor iddur, jani gom pele mane ekka like, comment, share guri diba, ar lak pabong next video, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.